ntshiab rau tag nrho peb ib tsoom Hmoob sawv daws. Ua ntej thiaj tshwj xeeb tshaj plaws, kuv thov hawm txog cov coj noj coj ua, nrog rau tus coj ntawm peb Hmoob American lub tsiab peb caug, thiab cov txwj laug uas neb tseem qee neb lub sij hawm tuaj txiav txim txoj kev ncaj ncees rau peb cov ntxhais nkauj ntsuab thiab tub nraug nab rau xyoo no. Ntawm no kuv yog Nkauj Hlias Yaj, muaj hnub nyoog 18 xyoo, sawv cev hauv lub nroog Spring Lake Park, Minnesota tuaj. Kuv txiv thiab kuv niam yog Txawj Zoo Yaj thiab Mim Tsab. Tam sim no kuv sam sim kawm txuj xyoo ib rau fab Teenage Social Work nyob rau hauv lub tsev qib siab Century College. Txoj kev coj zoo thiab cob qhia kom cov me tub me nyuam dim ntawm txoj kev txom nyem thiab nyuaj siab yog yam uas tshwj xeeb tshaj plaws rau kuv. Yog vim li ntawd kuv thiaj li muaj lub zeem muag npaj siab kawm kom tiav los ua ib tug counselor los pab daws cov tub ntxhais hluas txoj kev nyuaj siab, tsim kho kom tau ib tsoom tub ntxhais uas coj tus xeeb keem zoo thiab paub mob siab rau txoj kev ua neej. Ntxiv no mus kuv thov muab lub cob fim no coj los ua tsaug rau kuv cov sponsors uas lawv tseem muaj lub siab dawb siab zoo, sib dag sib zog, tswv nyiaj tswv txiaj txhawb nqa kuv tuaj sib tw ntxhais nkauj ntsuab rau xyoo no. Xws li tus ib uas yog Yias Tsab, sawv cev ntawm lub khw Hmoob Star Market lossis tab laj Nuj Qub nyob rau hauv Oshkosh, Wisconsin. Tus ob uas yog Maiv Ntxawm Tsab thiab Doctor Tooj Xyooj, sawv cev ntawm First Financial Security. Neb txoj kev txhawb kuv zaum no, tus txiaj ntsig kuv yuav ris, tus txiaj ntshaj kuv yuav nqa. Xyoo laus xaus xyoo tshiab tawm tuaj, kuv thov kom peb ib tsoom Hmoob sawv daws tsuas tau txais koob hmoov zoo rau lub xyoo tshiab, kom kev phem, kev tsis zoo, kev plaub kev ntug, kev mob kev nkeeg, txhua txhia yam tsis zoo, muab thawb nrog lub xyoo laus mus, kom poob rau zaj zeg zaj qho, kom ntsej tsis hnov muag tsis pom. Kom tom qab lub tsiab peb caug no tas, thov kom sawv daws mus vaj mus tsev, los mus dawb mus huv, tsis ntsib mab dawm tes luag dawm taw, kom mus nyob ntsuab ntseeb li zeb ruaj khov li tsua, kom ib thaj neeb los tsis tau ua, ib pob tshuaj los tsis tau nrhiav, kom mus nyob ntsej muag luag ntxhwb ntxhi nrog lub xyoo tshiab, es fab niaj lwm xyoo peb mam li rov sib ntsib dua peb ib zej tsoom Hmoob. Kaj ntsab xyoo tshiab 2014, ua tsaug. Tus ntxhais ib daim zauv ib, muaj lub npe hu ua Nkauj Liag xeem Yaj.